بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tisetmatin i ɣ-id-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal nnuba-nneɣ tacerɛit deg uṭṭun-agi amaynut, yerna nezmer ad d-nini d uṭṭun d ameggaz, i lmendad-ines ad nesqerdec i temsalt i yeɛnan tarkent tis xemsa n tineslemt, arkan lislam d lḥiǧ, d ayennat n lmerwaḥ-agi, ad nruḥ ar uxxam n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, listijaba i lamer-ines. Deg wayagi, d tamsalt-agi, ncallah, nnuba-agi, d tlata nnubat i d-iteddun, ncallah, d ad nesqerdec timsal ay ɛawnen mliḥ aytmaten-nneɣ lḥeǧǧaǧ, imi yekteb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, neɣ akken i qqaren imeqqranen-nneɣ, i d-issawel muḍiqina biidnillah subḥanahu wa taɛala. Issawel-asen-id, yekteb-isen aseggas-agi ad ilin d inebgawen n Ṛṛeḥman akken i sen-nettsemmi. Meɛna, mada bina aytmaten-nneɣ lḥeǧǧaǧ, lbaraka aytmaten-nneɣ, meqqrit neɣ mecṭuḥit, d irgazen-nneɣ d lxalat, ad rren mliḥ lbal-nsen i nnuba-agi ad d-iɛeddin, xersum ad d-ɛeddin qbel ad ruḥen ar lḥiǧ. Yerna nekkni ad neḥreṣ iman-nneɣ belli ad nesqerdec akk timsal i d-iṭṭaɛen ar lḥiǧ. Deg wayen yeɛnan tacerɛit, deg yeɛnan ḥetta ssira-nsen dihinna, deg wayen yeɛnan ad nebbeh bac ad tesɛum lfayda, yerna ad nili nefka-asen afud, lmaɛuna i waytmaten-nneɣ ad ruḥen ad sɛeddin lḥiǧ-nsen akken ilaq lḥal, bac ad d-awin ttwab ikemlen, ttwab-nni i yebɣa Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. I usqerdec n temsalt-agi tameggazt, newwi-d tani inebgi d ameggaz, Dduktur Buɛlam Ǧuhri, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Allah yehnik a ccix. Kečč xaṭer tḥuǧǧeḍ, tura kečč i tjemɛeḍ deg wayen yeɛnan tacerɛit, deg wayen yeɛnan teṭbiq i la pratique, deg wayagi, ɣef wayagi i k-id-neɛreḍ, bac meḥsub ad nesqerdec tamsalt-agi s lewseɛ. Ncallah. Bla ddiq, kečč i teḥṣiḍ kullec, nekkni tani yekteb Ṛebbi nḥuǧǧ-d akka neḥṣa kra n temsal akken s-yes ad neṭɛem ayagi. Sswal amezwaru, ad nebdu s ttawil yiwet yiwet, sswal amezwaru, acu lmeɛna n lḥiǧ? Acu tikti-agi, amek, acu lmeɛna-ines? بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. الله رب العالمين. السلام عليكم a ccix. Allah yehnik. السلام عليكم imsefliden merra, timseflidin i d aɣ-d-yettmuqulen lawan-agi. Lḥiǧ a ccix, i tutlayt taɛrabt, d leqsed. D leqsed, yeɛni ad twejjhed udem-ik ɣer wemkan. U zzis lmeɛna daɣen leqsed i yettɛawaden. Yeɛni lmeɛna-ines ad tqesdeḍ, wa tɛawdeḍ ad ternuḍ ad tqesdeḍ, yeɛni. D nniya. D nniya, ad tɛelleḍ nniya ɣer yiwen n wemkan, wa tɛawdeḍ ad tettuɣaleḍ, yeɛni, ɣer ɣur-s, ad teddewwireḍ fell-as, xir Allah. Wamma, yeɛni, di lesṭilaḥ n ccreɛ, qqaren-d asmi ara yiwen yeqsad Lkeɛba i nnusuk, wa ad ibedd di Ɛarafa, wa d-yawi lḥiǧ s larkan-ines merra. Merra. D wayi ay d lmeɛna, yeɛni, n lḥiǧ. Ad yeqsad yiwen axxam amenzu i yellan deg lqaɛa n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, yettwaɛbed yes-s Ṛebbi lɛalamin, yebna Sidna Ibrahim Lxalil ɛalayhi ssalam, ad t-yeqsed yiwen s kra n nnusuk. D acu n lmeɛna n nnusuk? Yeɛni, kra n leɛmal i yellan iweǧǧeh-iten lɛebd gar-as-d d Sidi Ṛebbi, subḥanahu wa taɛala. D wayi d lmeɛna n nnusuk. Umbeɛd, mačči kan dinna deg Lkeɛba, walakin ad irnu, ad iruḥ ɣer kra imeḍqan iṭnin, amedya Ɛarafat, neɣ Minan. Umbeɛd, ad d-yuɣal ad ikemmel nnusuk-ines dinna s nniya n lɛibada i Ṛebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala. Xaṭer yiwen yezmer ad yekcem Mekka, ad d-iẓur imukan-ayi merra, ur yexdim ara nniya, ur d-yeɣli ara deg lweqt-nni n lḥiǧ, ur yettusemma ara, yeɛni, d lḥiǧ. Fa idan, d nnusuk deg Lkeɛba d wayen i d as-d-yezzin deg lweqt deg wacu i yellan, yeɛni, yefreḍ zzis Ṛebbi lɛalamin nnusuk-ayi s nniya n lɛibada n Sidi Ṛebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Allah yesselmek. Tura ad nesselḥeq acu lsas i ibedden fell-as tarkent-agi tis xemsa, lferḍ-agi wis xemsa n lislam. Meɛna anda i d-yedda deg wawal n Ṛebbi, anda i d-yedda deg umeslay ucbiḥ n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṣella Llahu ɛalayhi wa alihi wa ṣaḥbihi wa sallam. D Lqur'an, yeɛni lmecruɛiyya n lḥeǧǧ, yerna xirla, yeɛni, deg layat. Amedya, matalan, deg deg wawal n Sidi Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم. Yeɛni, lmeɛna n wawal-agi, Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ixebber-aɣ-d belli lmesjed amenzu yettubnan ɣef yiri lqaɛa d Mekka, yeɛni d Lkaɛba. Yedda-d Bekka. Bekka, axaṭer tesɛa xilla ismawen, d isem n Mekka. Umbeɛd d lmaqam n Seyyidna Ibrahim Lxalil ɛalayhi ssalam, u yefreḍ Ṛebbi lɛalamin sin tasawent ɣef yemdanen, ula di ccariɛa n Seyyidna Ibrahim Lxalil ɛalayhi ssalam, nekkni nerfed, yeɛni, annect-agi, واتبع ملة إبراهيم حنيفا, Seyyidna Ṛebbi lɛalamin i ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, واتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Deg lmilla n Seyyidna Ibrahim Lxalil ɛalayhi ssalam, nerfed-d nekkni di ddin-nneɣ tamsalt-agi n lḥiǧ. Wa nwali, yeɛni, deg lḥiǧ daɣen-nni belli xilla n nnusukat, leɛmal icudden ɣer temsalt-agi n lḥiǧ, cudden ɣer kra n laḥdat, kra n temsal, kra, yeɛni, n tedyanin i yeḍran i Seyyidna Ibrahim d warraw-is, ila axirih. Yeɛni, xaṣṣatan Ismaɛil ɛalayhi ssalam, d tmeṭṭut-is Hajer, nekkni la nḥeyyu-d annect-nni d rremz, d azamul, i wakken-nni ad nuɣal, yeɛni, ɣer lḥanifiya-agi, ɣer lmilla n Seyyidna Ibrahim Lxalil ɛalayhi ssalam. U deg lawan-nni, yenna-yas Ṛebbi lɛalamin i Seyyidna Ibrahim ɛalayhi ssalam: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا. Yeɛni, llan wid ara yettruḥun f iḍarren-nsen. Yefka lamer ad yedden, ad yedden, lmeɛna-is ad yessawel i lɣaci, ad yehder, ad ixebber lɣaci. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر. Nniɣ ttasen-d ɣef lhayca, ɣef tura lbabur, taṭeyyart, yeɛni, وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Cuf, yeɛni, ttaɛbir-agi, d ayen iḍerrun tura, ulac taddart ahat di lɛalem lislami anida i yella, matalan, llan yinselmen, ulac ya lukan yiwen akka, imettel-itt yiwet tikkelt akka, iruḥ, matalan, iḥuǧ. Wa fiɛlan, من كل فج عميق. Ad tafeḍ di ṣṣeḥra, neɣ deg udrar, neɣ di lebraḥ, ulac amkan anida ur tettafeḍ ara yiwen ɣer-as lḥaǧ, neɣ lḥaǧa, ruḥen, yeɛni, subḥan Allah, ɣer uxxam n Sidi Ṛebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala, yelli-yasen Ṛebbi subḥanahu wa tiwwura, akken i d-tenniḍ izgelli a ccix, lɛella amzun nekkni neqqar-it d ladan, yeɛni, n Seyyidna Ibrahim Lxalil, yessawel-d, yezger-d leqrun. D win i d lmeɛna-ines. Yezger-d leqrun, yuɣal yestajeb yiwen, uma yella ixtar-it-id Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, yewwi-t ɣer wemkan-nni, yebɣa-yas lxir d ameqqran, ḥetta mi ara yaweḍ yiwen ɣer Lkeɛba, min dduɛa, yeɛni, lme'thur, ad yeḥmed yiwen, yeɛni, Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, i d-issawḍen, textareḍ-iyi-d ya Ṛebbi lɛalamin, tesṭafiḍ-iyi-d, الحمد لله الذي اصطفاني من بين عباده لأبلغ البيت العتيق. Yeɛni, bac yiwen ad yaweḍ ɣer uxxam-agi, yessizdeg Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود, i Sidna Ibrahim, lwaḥid Sidna Ismaɛil ɛalayhima ssalam. Wamma di ssunna ucbiḥ n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acḥal n laḥadit, mačči d yiwen, mačči sin, walakin ayen i ssnen merra lɣaci, lḥadit i yellan yecmel-d yakk tirkizin n ddin, tigejda n tneslemt, iqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. Uḥetta n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k Sidna Abu Hurayra, ixṭeb-d zzin ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwet n tikkelt, yenna-yaɣ-d: يا أيها الناس، إن الله كتب عليكم الحج لمن استطاع. Yenna-k ikker-d yiwen n urgaz, yenna-yas: يا رسول الله، أكل عام؟ Yessusem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. أكل عام؟ Yessusem. كل عام؟ Tikkelt tis tlata, yenna-yas: لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم، ولكنها مرة في العمر، فمن زاد فهو تطوع. Win ara yilin, yeɛni, yezmer i wakken ad iruḥ ad iẓur axxam n Sidi Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, ad ikemmel nnusuk-agi, ad ikemmel ddin-is akken i neqqar daɣen-nni. Atan, yeɛni, ifreḍ-it Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣef win izemren, ifreḍ-it lferḍ, yeɛni lḥiǧ n lferḍ, tikkelt di leɛmer. Ayen irna yiwen sennig wannect-nni d nnafila, am win ara yeẓẓallen lfariḍa, u ad yernu nnafila. Wallahu aɛlam. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Amin. Tura ad naweḍ ad ttwab lfeḍl n lḥiǧ, madam aṭas imeslayen, nuṣuṣ, sawalen ddan deg wawal n Rebbi neɣ deg umeslay ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, heddren-d ɣef ttwab n lḥiǧ. Yerna ttwab d ameggaz. Lḥemdulillah. Ɣef wayen ilaq yiwen ad ibedder ɣur-s, lḥemdulillah, bac ad d-yesmekti s-yes. Wali a ccix, yeɛni, subḥan Allah, Rebbi lɛalamin ɛezza wa jella ad yefreḍ fell-aɣ lḥaǧa i wakken-nni ad tifsus ɣef wul n bnadem, ur isḥussay ara d taɛkumt i d-yersen ɣef yiri-s, ad yuɣal ireɣɣeb-it ccreɛ n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala s ttwab. Yeɛni, lukan Rebbi lɛalamin yezmer ad d-yefreḍ fell-aɣ leḥwayeǧ, wa k-yini lukan ur txeddmem ara, ad ken-greɣ di tmes. Netta di lǧiha ad k-yefreḍ, di lǧiha ad k-ireɣɣeb, i wakken ad d-yerṭeb wul-ik, ad d-iquṭer akka s lḥenna ɣer lḥaǧa-nni. Ad tebɣuḍ ad teẓẓalleḍ, ad tebɣuḍ, yeɛni, ad tẓumeḍ Remḍan, ad tebɣuḍ ad tzekkiḍ, ad tebɣuḍ ad tḥuǧǧeḍ daɣenni. Fa ida bih, yessewjed-d Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ttwab-agi ara ireɣben medden ad ruḥen ɣer nnusuk-agi, yeɛni s ccuq, s lxiq d ameqqran. Lḥaǧa, matalan, ihḍer-itt-id Nnabi ṣalla Llahu taɛala ɛalayhi wa sallam, yenna-d: "Lḥeǧǧ lmebrur." Lḥeǧǧ lmebrur, lḥiǧ yebnan ɣef lxir. Ulac deg-s, yeɛni, timcukkal, ulac tuɛwijin. Lḥeǧǧ lmebrur laysa lahu jaza'un illa lǧenna. Ur yesɛi wara lǧaza ɣer Sidi Rebbi anagar lǧennet. Lukan ad yeqqim lɛebd akken-nni, ad t-yawi lmut, yeɛni, imir imir ma yili yettḥuǧǧu neɣ deffir kan mi d-iḥuǧǧ, atan yekteb-as Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Aṭas n lḥeǧǧ i yettmenni medden. Ma ca Allah. Xir Allah, xir Allah, xir Allah. Wallah, ar nessen lɣaci akka ṭṭalaben deg Rebbi subḥanahu wa taɛala, la ssuturen zzi-s ad ten-iɣ deg umkan-nni. Neɣ lḥadit iṭnin n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deg wacu i t-iqqaren ɣer lǧihad. Yenna-d Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Jihadu lkabir wa ḍḍaɛif wa lmar'a lḥeǧǧ wa lɛumra." D wagi i d lǧihad-nsen. Lɛebd ameqqran, d lɛebd i yellan, yeɛni, ur yezmir ara ad yili d aǧundi, d aɛsekri, ila axirih, deg lǧihad, neɣ d tmeṭṭut, yenna-k widak-agi lǧihad-nsen d lḥiǧ lwaḥid d lɛumra. Neɣ lḥadit n Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "Man ḥeǧǧa falam yarfut walam yefsuq ɛada min ḥeǧǧihi kayawmi waladathu ummuh." Wara iḥuǧǧ. Ad yuɣal am llufan-nni, am llufan-nni, ulac ddnub, ulac ddnub ɣef yiri-s. Ad s-yesmeḥ kullec. Ad s-yesmeḥ kullec, walakin ad neldi taṭwiqt akka a ccix, belli ad s-yesmeḥ Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ayen yellan d lḥuquq n Sidi Rebbi, d izerfan n Sidi Rebbi lɛalamin. Wamma ma yella mazal la ttayalen-as medden, lazem ad tt-iṣeffi gar-as d lwaḥi d lɣaci. Lɛulama-nneɣ qqaren-d: "حقوق الله مبنية على المسامحة، وحقوق العباد مبنية على المشاححة." Lmusamaḥa, yeɛni Rebbi lɛalamin, ma yella txedmeḍ lḥaǧa i yellan, yeɛni teffeɣ, texṭa abrid, teffɣeḍ i lḥudud n Sidi Rebbi lɛalamin, uɣal kan ɣer ɣur-s, testeɣfreḍ, tettubeḍ ɣer Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, wa tili rubbama gar lmukeffirat, yeɛni ara yemḥun ddnub-ik a bnadem, d lḥiǧ. Wamma, ncallah, walakin lḥuquq n yemdanen, tayi, arma terriḍ lḥuquq, ad tṣeffiḍ leḥwayeǧ-inek. Win ara iruḥen ɣer lḥiǧ, umbeɛd ur d-icɣel ara d lḥaǧa n diri deg lweqt-nni n lḥiǧ, ulac la rrafet, la lfusuq, la lǧidal, kada, akken i k-yenna Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala: "الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج." Ma yella yexdem yiwen lḥiǧ-is akka, u iḥuǧǧ s tḥellalt bi'idnillahi tabaraka wa taɛala, ad yuɣal di ssinna irad-d bnadem. Am ass-nni i t-id-turew yemma-s, yeɛni ulac ddnub merra, yemḥa-yas Rebbi lɛalamin merra ayen yezwaren di ddnub-ines. Wa kadalik, yella yiwen n lfeḍl iṭnin, mačči kan i win ara iḥuǧǧen, xaṭer nekni, meḥsub a ccix, llan lfuqara, llan lmasakin, llan ḍḍuɛafa, llan widak yuḍnen, widak umi iserreḥ ara Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, walakin kull lɛayla, kull quartier, kull taddart, llan kul seggas wid ara yettruḥen ɣer lḥiǧ, nettweṣṣi-ten, neqqar-asen dɛut-aɣ-d. Liannu dduɛa-ayi ur d-iwi ara yiwen, yeɛni, ad istahil s-yes, yeɛni, ad s-yessedres di lqima. Yenna-k Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yedɛa: "اللهم اغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج." Yedɛa Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u duɛa Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam mustajab. Yenna-yas: "Ya Rebbi lɛalamin, tɣefreḍ i kra yellan d lḥaǧ, d kra winna i s-yedɛa lḥaǧ-nni. Yeɛni, mi ara tawḍem ɣer dinna lḥeǧǧaǧ-nneɣ, ur bexxlet ara atmaten-nwen, tisetmatin-nwen, lehl-nwen, lǧiran-nwen, leḥbab-nwen, yeɛni, ur nbexxlet ara deg dduɛa-nwen, tamurt-nwen yakk, ɛla kulli ḥal, ur nbexxlet ara, xaṭer atan Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala si yewɛed Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, ad s-d-yestajeb Ṛebbi lɛalamin ɛezza wa jella i lḥaǧ-nni, d kra win yellan, yeɛni, isteɣfer-as, ad s-isudd Ṛebbi lɛalamin, yeɛni, dduɛa-ines. Ad k-ibarek Ṛebbi. Amin, ncallah. Ad naweḍ lmeɛna nniḍen tani aqal nedda ɣur-s. Naɛam, ncallah. Af anwa i yewjeb lḥeǧǧ? Walaw tesɛeddaḍ-t-id kan, kan akka, tura, af anwa i yewjeb lḥeǧǧ-agi? Tamenzut, a ccix, yewjeb ɣef yineslem. Ur yewjib ara ɣef lɛebd i yellan mačči d ineslem. Tis snat, yewjeb ɣef lɛebd ara yilin d lmukellef. Lmukellef yesɛa sin n lewṣayef. Ad yili d lɛaqel, yernu amexlul, ameslub, yettmeyyiz timsal. Wayi ur yefriḍ ara fell-as. Win yettmeyyizen timsal d lɛaqel, wayi yefreḍ fell-as lḥiǧ. Yefreḍ ɣef lmukellef, lmeɛna-ines lmukellef ad yili d lbaleɣ. Yeɛni, ad nini 14, 15 n sna d tasawent. D asawen. U lmedheb-nneɣ, yeɛni, lḥemdulillah, yefreḍ lḥiǧ, mačči ɛla lfawr, ɛla ttaraxi, yeɛni, lmedheb n Limam Malik, ɛla ttaraxi, lmeɛna-ines, yeɛni, wicqa yedda lɛebd di leɛmer ciṭuḥ akka, 40, 50 sana, kada. Mačči am lmadahib nniḍen. Mačči am lmadahib nniḍen, llan lmadahib ad k-yini yiwen yesɛa kan, kada, lazem ad iruḥ ad yeḥmel. Ma ulac ad t-id-yeɣrem, yeɛni, ad yuɣal amzun d lqeṭyan, yeɛni. Lqeṭyan. Fa ida bih, idan. Dagi lmeɛna, lḥemdulillah, yeɛni, idan yewjeb ɣef yineslem, yewjeb ɣef lɛaqel, yewjeb ɣef lbaleɣ, yewjeb tura di zzman-nneɣ ulac ɣef lḥur. Lḥur, lɛebd aḥurri, ilelli, tura aklan ulac, aklan ulac, walakin zik-nni llan waklan, ur yewjib ara fell-asen, xaṭer ayen melken d ayen i yemlek sidi-tsen. Yewjeb ɣef winna yellan yesɛa listiṭaɛa. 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 Tazmert. Tazmert. Listiṭaɛa. Snat leḥwayeǧ, tazmert, tazmert, llant tlata leḥwayeǧ, a ccix. Naɛam. Snat leḥwayeǧ i urgaz, ad ternu yiwet lḥaǧa i tmeṭṭut. Snat n leḥwayeǧ i urgaz, listiṭaɛa, yeɛni di lǧetta. Ṣṣeḥḥa-ines. Ṣṣeḥḥa-ines. Yezmer ad yeddu, ad yelḥu, i usemmiḍ, ad yelḥu, yeɛni, i uqebli, yiṭij, ad yeṣber, yeɛni yefka-yas Ṛebbi ṣṣeḥḥet lbaden i lɛebd-agi. Tella listiṭaɛa n wedrim. Yeɛni, zik-nni qqaren adrim-agi azal n ṛṛaḥila, yeɛni ṛṛaḥila, lwaḥid d lqut. Wa ayen ara d-yeǧǧ, ɛla kulli ḥal, i lehl-is daɣen, deg leɣyab-is. Yeɛni, yesɛa lqudra ad ixelleṣ abiyi, yesɛa lqudra deg idrimen, ayen ara t-yeǧǧen, yeɛni, ad iɛac dinna di Mekka, matalan, 35 yum. Matalan. Di Mekka weḥd-s ad yesɛu waḥed 28, ama d 25 yum. Ma ca Allah. Di Mekka weḥd-s. U yerna yeǧǧa-d, yeɛni, i lehl-is ayen ara ten-yekfun. Umbeɛd qqaren-d, yeɛni, lfuqaha, deg listiṭaɛa-yi, yezmer yiwen ma yella meḍmun annu ad s-d-kecmen iṣurdiyen, yenxeṣ ciṭuḥ, matalan, lɛebd, yezmer ad d-yerḍel, xaṣṣatan llan lɛibad ad gren tasɣart, umbeɛd ad d-iger Rebbi ɛezza wa jella ayen ara d-yegren, ad s-yečč, matalan, kra n iṣurdi, ad yuɣal yenxeṣ. Hal ya tara ad yesqeṭ fell-as lḥiǧ, neɣ ad as-nini, madam teffɣeḍ-d di tesɣart, yeɛni, ruḥ ad isahel Rebbi subḥanahu wa taɛala, u ad yeqbel Rebbi lɛalamin, wicqa terṭelṭ-d. Fa nnan-ak lɛebd ara yilin, yeɛni, yesɛa lmedxul, yeɛlem belli ad yuɣal yezmer ad ten-yerr, walu kan s ṭṭula, maɛlic, ad iruḥ ad d-yerṭel. Walakin lɛebd ur iseɛɛun ara lmedxul, walu kan matalan yeffeɣ-d di tesɣart, llant temɣarin akka, matalan, kada d lwert-is d-yusan, umbeɛd tejmeɛ-iten akka ciṭuḥ ciṭuḥ, matalan, yeɛni, umbeɛd ulac, ur tesɛi ara lmedxul, matalan, yusa-yas deg lwert-nni kan, mačči d tacehṛit i d-yettasen. Dayi qqaren-d, yeɛni, lfuqaha, wa madam yuɣal ur yezmir ara, idan ur yesɛi ara listiṭaɛa. Wamma lɛebd ara yilin ttuɣalen-d keččmen-d iṣurdiyen, d ttajer, neɣ d acehhar, neɣ kada, wicqa, yeɛni, ireṭṭel-d, wa ten-yerr membeɛd. I tmeṭṭut, a ccix, ad d-nernu tamsalt n lmeḥrem. Nekni, yeɛni, di lɛurf lǧazayri, nekni lmeḥrem-ayi, axaṭer yebɛed lḥal, kada, 6000 kilumitr. 6000 kilumitr. Fa deg lɛerf-nneɣ, yeɛni, ad yeddu lmeḥrem d argaz d tmeṭṭut, d mmi-s, d gma-s, d mmi-s n gma-s, d mmi-s n weltma-s, d xali-s, d ɛemmi-s, d aḍeggal-is, d widak-ayi umi nettsemmi, yeɛni, lmaḥarim n tmeṭṭut. Walakin, yeɛni, ttexfif, liannu bac ad nxeffef, yeɛni, ɣef lmumin tura, lbeɛd-nni s l'avion yuɣal yewzil-d. Tezmer tmeṭṭut, yeɛni, fi rufqa amina, xaṣṣatan ma yella nekkni tura di lqanun, Allahu aɛlam, 46 sna. Tasawent, wicqa tella deg rrufqa, ad teddu d timsiɛfa yelhan, ɣas a Rebbi ur tesɛi wara, yeɛni, lmeḥrem, yiwen i s-iqerben ara yeddun did-s. Wamma ma yella tesɛa 46 sna ɣer deffir, yeɛni 45 sna neɣ 40 sna neɣ 35 sna neɣ 30 sna neɣ kada, ḥetta d lqanun, yeɛni, yefreḍ ɣef tmeṭṭut i wakken-nni ad yeddu, yeɛni, yid-s lmeḥrem. Fa ida bih ma yella tella tmeṭṭut ur tesɛi wara lmeḥrem, ur ittmekkin ara ad iddu yid-s, yeɛni, lmeḥrem, ad tuɣal amzun ur yefriḍ ara fell-as, yeɛni, lḥiǧ, yeɣli fell-as, yesqeḍ, wayen neqqar yesqeḍ, yeɛni, wujub n lḥiǧ ɣef fell-as. Idan, listiṭaɛa n tmeṭṭut, ṣṣeḥḥa, adrim, lwaḥi d lmeḥrem. Listiṭaɛa n urgaz, tazmert, yeɛni, di lǧetta, waḥi d udrim. Yella yiwen n sswal yeṭṭɛedda ar wayagi. Ncallah. Yella yiwen, win yemmuten, ur d-iḥuǧǧ ara. Linaba, yeɛni. Ur s-yessaweḍ ara Rebbi, balak lweqt-nni ulac. Umbeɛd, imi yemmut, dderya-ines neɣ wi s-yettilin, yefteḥ Rebbi fell-asen, ḥuǧǧen-d iman-nsen, bɣan ad s-id-ḥuǧǧen. Dagi yiwet. Tis snat, yella yiwen ṣṣeḥḥa-ines. Ṣṣeḥḥa-ines ur s-tesmiḥ ara, ur yezmir ara ad iruḥ ad iḥiǧ. Yezmer ad iḥerrek iceṭṭiḍen-is, ula yezmer ad ilḥu, ula ad idegger. Ma n ṭṭebba, neɣ yesɛa yiwen n lehlak, imejjayen qqaren-as memnuɛ, ur ilaq ad truḥeḍ. Hal wagi tezmer linaba, akken i d-tenniḍ, ad inub yiwen fell-asen, ad iruḥ yiwen deg ubdil-nsen? Tamenzut, ad nehder ɣef linaba, bac yiwen ad iḥuǧǧ deg umkan n wayeḍ-nni, lazem ad yili iḥuǧǧ-d netta yakan. Tayi d tamenzut. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesla i yiwen n ṣṣaḥaba akken i d-iɛawed Sidna Abu Hurayra, yenna-ak, Sidna Ɛebdullah ben Ɛebbas, astaɣfirullah, yenna-ak, yenna-yas: "Lebbayk Allahumma ḥaǧǧan ɛan Cubruma." Umbeɛd yeɣra-yas-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Aḥaǧaǧta ɛan nafsik?" Yenna-yas: "Xaṭi ya Rasul Allah." Yenna-yas: "Ur ḥuǧǧeɣ ara nekk." Yenna-yas: "Ḥuǧǧ ɛan nafsik, thumma ḥuǧǧ baɛda dalika ɛan Cubruma." Deg lmeɛna ameqqran amezwaru. Wayi d amezwaru. Ilaq ad tḥuǧǧeḍ qbel. Lazem ad yili lɛebd-nni ara d-iḥuǧǧen ɣef wayeḍ-nni, ad yili iḥuǧǧ-d yakan netta. Umbeɛd lɛebd, ad nezwir deg lɛebd i yemmuten a ccix. Lɛebd i yemmuten ɛala cakilatayn, sin, yeɛni, n wudmawen. Yella lɛebd ara yesɛun lqudra, lwaḥi d wedrim, umbeɛd ur yewwiḍ ara ad iḥuǧǧ. Wayi ad nḥuǧǧ fell-as, ad s-d-neqḍu lferḍ-ines. Am winna i yellan, yeɛni, yettusayen matalan deg Remḍan, liannu tusa-d yiwet n tmeṭṭut ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-yas: "Baba yella yesɛa lqudra d wedrim, ma yella ad ḥuǧǧeɣ fell-as?" Yenna-yas: "Daynu Llahi aḥeqq an yuqḍa." Yenna-yas: "Ḥuǧǧ ɛan abik." Yella lɛebd iṭnin, ṭul lḥayat-is iɛac d lfaqir, matalan, neɣ d amuṭi, neɣ ur yefriḍ ara fell-as lḥaǧ. Nezmer ad nɛel fell-as lḥaǧ, walakin ad yettwaḥseb d nnafila. Yeɛni, mačči d lqeṭyan ara t-id-neqḍu, yeɛni, ɣef fell-as. Wamma lɛajiz, lɛajiz ɛala qawlayn deg lmedhab-nneɣ, yeɛni, lmedhab n Limam Malik, yella lqawl i d-iqqaren yezmer yiwen ad d-iḥuǧǧ ɣef lɛajiz, mi ara yili d nettan ara d-ifken, ara ixellṣen. Akka, wayi nezmer ad nḥuǧǧ fell-as, umbeɛd lɛajz-ayi d laṭibba, d lɛurf lɛam ara iḥekmen, yeɛni, aniwi lɛajz i yellan ur t-yeǧǧi ara ad yaweḍ ɣer Mekka. Wamma, matalan, ad ddmeɣ deg idrimen-iw, wa ad ḥuǧǧeɣ ɣef fell-as, annect-agi, yeɛni, ur t-ḥebbben ara, yeɛni, lfuqaha. Lazem ad yili s lqudra-ines lmaliya, ad yili yezmer deg udrim, walakin d acu i t-yeǧǧan d ṣṣeḥḥa-ines kan. Ncallah, ǧayez bi idnillahi tabaraka wa taɛala, laǧer. Ad k-yeɛfu Rebbi, a Duktur Buɛlam. Ayen i d-tesleḥqeḍ ass-agi d ayen imeɛnen, d ayen ad d-ifetḥen tiwwura n tussna, xerṣum waytmaten-nneɣ, imawlan-nneɣ lḥeǧǧaǧ, ay iruḥen aseggas-agi. U ad d-nuɣal, ncallah, i nnuba i d-iteddun, ayen i d-iqqimen, ayen yeɛnan lḥeǧǧaǧ, mačči ḥaca tamsalt i d-nenna, yeɛnan tacerɛit, ḥetta tamsalt yeɛnan lecɣal neɣ leɛmal izmer ad ixdem yiwen dinna. Qbel ad nsali nnuba-agi, ad nesmekti daymen s l'adresse l'email tv4@entv.dz. Ar dagi ad ceggɛen sswalat-nwen, u ncallah nnuba i d-iteddun ad nkemmel amecwar, ameslay ɣef temsal i d-yeɛnan. Bqaw ɛla xir. Ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.